Eso es cacao, mi gente, para las personas que no conocen lo que es cacao. Que quizá hay muchas personas que no lo conozcan. Eso es cacao. Eso. Ahí se pretende un Apolo, es una Apolo. Nosotros le damos un Apolo, pero esta persona lo conoce como un Apolo. Venga, tía, vamos a echarlo yo. Venga, espérese. No, yo lo puedo quitar. Uno para acá, venga, lo llevamos. Tenga este, tía, que el plato no pesa. Venga, que tengo pesa, tía, tenga este. Agárrame aquí mejor. Esto yo me llevo los dos, venga. Vamos para allá. Un mechero. Sí.